ben Emre'ye öyle mesaj attım. Diyor anlatmıştım. Şimdi senin onları anlatmıyor. Diyor ki bana diyor nişanlanacağız seni sordu diyor. Hayır nişanlıyken. Yani oldu da oğlundan Emre'nin seninle sorma ihtiyacı hissetti. beraber çalıştıkları için. Seni Emre'ye sordum. Onu ona soruyor. Ortalığı böyle Hayır size. diğer oğlanlarla yapıyorsa sen ne diyorsun ki abi? Ya var ya ne yapıyorsun? Emre'nin köyüm siz karıştırdınız.